Hasta ahí quedó la música movidita bien esta tarde. Ahí no. Dime si es verdad. Me dijeron que te estás casando. Tú no sabes lo que estoy sufriendo. Esto te lo tengo que decir. Cuéntame, tu despedida para mí fue dura. Cena que te llevo a la luna y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando. Esto me está matando. Te estaba buscando por la calle gritando como un loco tomando. Es que yo sin ti, dime que puedo ser feliz, esto no me gusta. Bueno, continuamos hoy en esta tarde, señores. Seguimos adelante, sí, señor. Ya que en unos momentos más seguimos con el tradicional vals hoy en esta tarde. Bueno, vámonos rápidamente, vamos a agarrar parejita y vámonos al centro de la pista, señores. Por eso vengo a Y como dice el tema norteñito, señores. cielo azul, cielo nublado, cielo de mi pensamiento. Quisiera estar a tu lado para vivir más contento, para vivir más contento. Un pintor pintó una rosa con una flor de alegría. Pero la Ok. ojos de mi María, los ojos de mi María. El aplauso para los novios que están bailando. Fuerte el aplauso, venga. Bueno, pues en esta super tarde. Y nuevamente, el aplauso para los novios. Venga, el aplauso fuerte en esta tarde, venga. Más adelante viene el tradicional vals, claro que sí. Y por supuesto, para Mr. Latino, hoy su presentación. Gracias por la invitación también, gracias. Y más adelante la música en vivo. Ahí está, un saludo para Nicho, para Horacio y todo su equipo de Grupo Camino Musical. Gracias por estar con ustedes también. El aplauso nuevamente para los novios, venga. Eso, vámonos. Arrímese mi chata y
aplauso para los novios que están bailando. Fuerte el aplauso, venga. Bueno, la pista está abierta para bailar y disfrutar. Y recuerden más adelante la música en vivo, Grupo Camino Musical. Una flor quise cortar, pero no quiso el destino. Y no tuve a quien culpar, solo fue por no llevar mi vida por buen camino. Los corazones se amaron, pero tanto la experiencia. Los corazones se amaron y después se abandonaron y la causa fue la ausencia. Pero mi amigo